Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Bermula ini itu satu fasal fi bayanin najasati wa izalatiha, pada menerangkan najis dan menghilangnya najis. Ini fasal menjelaskan, menerangkan tentang najis dan cara bersuci daripada najis. Wahadal faslu madzukurun fi ba'din nusakhi kubaila kitabis salati, dan bermula ini fasal itu disebutkan pada sebahagian niskhah sedikit sebelum kitab salat. Ini pada sebahagian niskhah yang lain, fasal ini disebutkan sebelum kitab salat. Sedangkan di sini masih ada satu fasal lagi sebelum kitab salat. Wan najasatu laghata syai'ul mustaghdiru, dan bermula najis pada lughat itu sesuatu yang jijik. Wa syar'an kullu ainin, dan pada syara' itu tiap-tiap zat haruma tanawuluha, yang haramlah mengambilnya zat, tanawulnya zat, memperolehnya zat, alal itlaqi, di atas itlaq, halatal ikhtiyari, pada ketika ikhtiar, ma'a sahulatil tamyidi, beserta mudah beda, la lihurmatiha, bukan karena menghormatinya zat, wala liistighdariha, dan tidak karena jijiknya zat, wala lidarariha, dan tidak karena mudaratnya zat, fi badanin, pada badan, atau aklin, atau akal. Ini definisi daripada najis pada lughat, iaitu sesuatu yang jijik. Sedangkan pada syarak, iaitu tiap-tiap zat yang haram mengambilnya zat di atas itlaq, pada ketika ikhtiar. Maksudnya bukan pada waktu mudarat. Beserta mudah beda, bukan karena menghormatinya zat, bukan karena jijiknya zat, bukan karena mudaratnya zat pada badan atau akal. Wa dakhala fi itlaqi qalilun najasati wa katsiruha, dan masuk pada itlaq oleh sedikit najis dan banyaknya najis. Ini menjelaskan tentang definisi tadi. Masuk pada itlaq pada definisi, iaitu oleh sedikit najis dan banyaknya najis. Wa kharajal bi ikhtiyari daruratu, dan keluar dengan ikhtiar oleh mudarat, oleh darurah. Keluar pada definisi halat ikhtiyari tadi oleh darurah. Fa innaha tubihu tanawula najasati, maka sungguhnya waktu darurah itu dibolehkannya waktu darurah akan tanawul najis. Wa bi sahulatil tamyizi uklu zaudil maiti fi jubunain aw faqiyatin wa nahwi dzalika, dan keluar dengan mudah beda oleh makan ulat yang mati di dalam keju atau buah-buahan dan seumpama demikian. Ini keluar daripada definisi sahulatil tamyizi, iaitu memakan ulat yang mati di dalam keju atau buah-buahan dan seumpamanya. Wa kharaja bi qawlihi la li hurmatiha maitatul adami, dan keluar dengan katanya musannif, apa kata beliau, tidak karena menghormatinya zat oleh mayat manusia, oleh mayat anak Adam. Keluar daripada definisi tidak karena menghormatinya oleh bangkai manusia. Wa bi adamil istighdari, dan keluar dengan tidak jijik, maniyu wa nahuhu, oleh mani dan seumpamanya mani. Keluar daripada definisi tadi, tidak karena jijik, iaitu oleh mani dan seumpamanya mani. Wa nafi dharari, dan keluar dengan nafi mudarat, al hajaru wa nabatu, oleh batu dan kayu, mudirru yang mudarat, ibadanain atau aklin, dengan badan atau akal. Keluar daripada definisi tadi bukan karena mudaratnya zat pada badan atau akal oleh batu dan kayu yang mudarat dengan badan dan akal. Ini penjelasannya, yaitu sesudah menjelaskan definisi najis pada syarak, lalu menjelaskan mana yang dakhil, mana yang kharij di dalam definisi tersebut. Summa dzakara al-musannifu dzabitan lin najisi khariji minal qubuli wa dzuburi biqaulihi. Kemudian menyebut oleh musannif akan zabit bagi najis yang keluar daripada kubul dan zubur dengan katanya musannif. Apa kata beliau? Wa kullu ma'in kharaja minas sabilaini najisun, dan bermula tiap-tiap yang cair yang keluar ianya tiap-tiap yang cair daripada dua jalan itu najis. Huwa, bermula dianya tiap-tiap ma'in yang keluar daripada dua jalan. Sadiqun, itu terbenal bil kharijil mu'tadi, dengan keluar yang beradat,
kalbauli wal ghaiti, seperti kencing dan berak, wabin nadri, dengan yang nadir, dengan yang tidak beradat, kadami wal kaihi, seperti darah dan nanah. Illal maniya, kecuali mani, min adamiyin, daripada manusia, au hayawani ghairi qalbin, atau hewan selain anjing, wa khindirin, dan babi, wa ma tawallada minhuma, dan barang-barang yang lahir ianya barang daripada keduanya anjing dan babi, au min ahadihima, atau daripada salah satu keduanya anjing dan babi, ma'a hayawanin tahirin, beserta hewan yang suci. Ini musannif menyebutkan, menjelaskan tentang pengertian najis yang keluar daripada kubul dan dubur. Iaitu tiap-tiap yang cair yang keluar daripada kubul dan dubur itu najis. Bisa yang beradat seperti berak dan kencing, bisa yang tidak beradat, yang nadir keluar, yang tidak beradat seperti keluar darah atau keluar nanah. Kecuali mani tidak termasuk dalam najis walaupun dia keluar daripada kubul. Baik itu mani manusia atau haiwan suci selain anjing dan babi. Maka mani manusia dan mani haiwan suci selain mani anjing dan mani babi itu hukumnya suci. Yang termasuk dalam najis yaitu mani yang keluar daripada anjing atau babi, atau yang terjadi daripada anak anjing, anak babi daripada haiwan yang suci yang lainnya. Misalnya ayahnya anjing, ibunya kambing, maka mani yang keluar daripada haiwan tersebut yaitu digolong kepada najis. Wa kharaja bi ma'in daudu, dan keluar dengan ma'i oleh ulat. Wa kullu mutasallibin, dan oleh tiap-tiap yang keras. La tahiluhul maidatu, yang tidak dirubahkannya tiap-tiap oleh maidah. Falaisa binajisin, maka tidak ianya tiap-tiap itu sabit dengan najis. Bal mutanajisun, tetapi bermula dianya tiap-tiap itu mutanajis. Yatuhuru bil ghusli, yang suci ianya tiap-tiap dengan dibasuh. Ini tadi pengertiannya, yaitu sesuatu yang keluar yang berbentuk cair itu najis. Maka keluar daripada definisi tersebut yaitu oleh ulat, oleh cacing yang keluar daripada kubur atau dubur. Maka ulat tersebut bukan najis tetapi mutan najis, dan keluar daripada definisi tadi juga yaitu suatu benda yang keras yang tidak digiling oleh maidah, keluar masih tidak berubah, dia itu juga mutan najis, bukan najis, suci dengan cara dibasuh. Wa fi ba'din sakhi, dan sabit pada sebagian niskhah, wa kullu ma yakhruju, dan bermula tiap-tiap barang yang keluarnya barang, bilafdil mudhari, bagaimana cara membaca yakhruju dengan lafaz mudhari, wa isqati ma'in, dan gugur ma'i. Pada sebahagian niskhah yang lain, cara menuliskannya yaitu wa kullu ma yakhruju, bukan wa kullu ma'in kharaja. Sebahagian niskhah yang lain tidak memakai lafaz ma'in, dan tidak memakai lafaz kharaja, tapi memakai lafaz yakhruju, yaitu sebahagian niskhah yang lain wa kullu ma yakhruju. Sedangkan di sini wa kullu ma'in kharaja min sabilaini. Ini perbedaan cara penulisannya saja, yaitu wa kullu ma yakhruju dengan wa kullu ma'in kharaja. Wa ghaslu jami'il abwali wal awrasi walau kana min ma'kulil lahmi wajibun, dan bermula membasuh sekalian kencing dan berak sekalipun ada keduanya kencing dan berak daripada yang dimakankan daging, itu wajib. Wajib membasuh sesuatu yang terkena kencing dan berak sekalipun kencing tersebut daripada binatang yang dimakan daging, misalnya kencing kambing atau kencing kerbau, wajib dibasuh. Wa kaifiyatu ghaslin najasati, dan bermula cara membasuh najis, in kanat musyahadatan bil aini, jika ada ianya najis itu dilihat dengan mata, wahya musammatu bil ainiyati, dan bermula dianya najis yang dilihat dengan mata itu dinamakan dengan ainiyah. Takunu bidawali ainiha, itu ada ianya cara menyuci najis, itu sabit dengan menghilang inya najis. Wa muhawalati zawali awsafiha, dan hilang segala sifatnya najis. Min ta'min, daripada rasa, au launin, atau warna, au rihin, atau bau.
Fa in baqiya ta'mu najasati zarra, maka jika kekallah rasa najis, niscaya mudarat ianya kekal rasa najis. Au launon au rehon, atau warna atau bau, asura zawaluhu, yang sukarlah hilangnya warna atau bau, lam yadurra, niscaya tidak mudarat ianya kekal warna atau bau. Ini cara membasuh najis atau membasuh sesuatu yang terkena najis. Jika najis tersebut najis ainiyah, maka mesti harus hilang inya najis dan hilang segala sifatnya najis, baik rasa, warna atau bau. Jika masih tersisa rasa najis, maka barang tersebut belum suci, atau tersisa salah satu daripada warna atau rasa yang sukar hilangnya, maka tidak apa-apa, sudah dihukumi barang tersebut suci. In kanatin najasatu ghaira musyahadatin, dan jika ada yang najis itu selain yang dilihatkan, wahya musammatu bil hukmiyah, dan bermula dianya najis yang tidak dilihat itu dinamakan dengan hukmiyah, fayakfi jarul ma'i lal mutanajisi biha, niscaya maka memadailah mengaliri air di atas mutanajis dengannya najis hukmiyah. Walau maratan wahidatan, sekalipun mengaliri air itu kali yang satu. Jika yang kita bersihkan, yang kita basuh itu najis hukmiyah, maka cukup mengaliri air satu kali di atas barang yang terkena najis hukmiyah tersebut. Mastasnal musannifu minal abwali qaulahu, kemudian mengecuali oleh musannif daripada segala kencing, akan katanya musannif. Apa kata beliau? Illa baula sabi, kecuali kencing anak laki-laki yang kecil, alladhi lam yakulil ta'ama, alladhi yang tidak makan ianya si sabi akan makanan, ay lam yatanawal ma'kulan wala masyruban, artinya tidak ditanawul ianya si sabi akan makanan dan tidak minuman, ala jihati taghadhi, di atas jihad kenyang. Fa innahu, maka bahwa sungguhnya kencing si sabi, ail baula sabi, artinya kencing si sabi, yatuhuru birashil ma'i alaihi, itu suci ianya kencing si sabi dengan memercik air di atasnya kencing. Ini pengecualian daripada semua kencing dan berak yang wajib dibasuh, yaitu kencing anak kecil. Ini memadai dengan memercikkan air di atasnya kencing anak kecil yang laki-laki yang tidak pernah makan dan minum yang sampai kenyang. La yushtaratu fi rashi sayalanul ma'i, dan tidak isyaratkan pada percik akan mengalir air. Tidak isyaratkan waktu mercik air di atas kencing si sabi tersebut, tidak isyaratkan airnya mesti mengalir. Fa in aqala sabiyu ta'ama, maka jika dimakan oleh si sabi akan makanan, ala jihati taqadi, di atas jihad kenyang, ghusila bauluhu qad'an, nisya dibasuhkan akan kencingnya si sabi hal keadaan kotak. Maksudnya, jika dia sudah makan kekenyang selain susu ibunya, maka kencingnya mesti wajib dibasuh, tidak cukup dengan memercik air. Ini kata tidak ada khilaf pendapat ulama. Wa kharaja bis sabi, sabiyatu, dan keluar dengan si sabi oleh si sabiyah, wa khunsa, dan khunsa. Sabiyah bayi perempuan, khunsa bayi khunsa. Fayuqsalu bauluhuma, maka dibasuhkan akan kencing keduanya, sabiyah dan khunsa. Ini tentu memadai memercik air, mesti bayi laki-laki, sedangkan bayi perempuan dan bayi khunsa mesti kencingnya wajib dibasuh, tidak memadai dengan memercik air. Ayushtaratu fi ghuslil mutanajjisi, dan disyaratkan pada membasuh yang kena najis, sesuatu yang kena najis, urudul ma'i, akan apa isyaratkan? Akan urut air, akan datang air, alaihi, di atasnya mutanajjis. In kana kalilan, jika ada ianya air itu sedikit. Fa in ukisa, maka jika dibalik ianya urut, lam yathur, niscaya tidak suci ianya mutanajjis. Syarat pada membasuh sesuatu yang kena najis itu air harus didatangkan di atasnya yang mutanajjis. Jika airnya itu tidak mencapai dua kula. Tetapi jika yang mutanajis yang didatangkan kepada air yang sedikit, maka mutanajis tersebut tidak suci. Bahkan air yang sedikit tersebut jadi air najis. Amal kasiru fala farqa baina kaunil mutanajjisi waridan aw maurudan.
Adapun bermula yang banyak, itu nisya, maka tiada beda itu mewujud di antara keadaan mutanajis, itu yang warid atau maurud. Warid maknanya yang datang, maurud yang didatangkan. Maksudnya, air yang banyak, air yang 2 kulah atau lebih daripada 2 kulah, itu tiada beda waktu menyuci najis, dia itu yang datang atau dia yang didatangkan. Maksudnya dia yang datang kepada yang mutanajis, dia yang dituangkan kepada yang mutanajis, atau mutanajis yang dicelupkan kepada air yang banyak. Tiada farak, tiada beda. Yang tadi disyaratkan mesti wurud air di atas najis, yaitu jika air itu tidak sampai 2 kulah. Wala yu'fa an syai'in minan najasati ilal yasiru, dan tidak dimaafkan daripada sesuatu daripada najis kecuali sedikit, minat dami wal kahi, daripada darah dan nanah. Fa yu'fa anhuma, maka dimaafkan daripada keduanya, sedikit darah dan nanah, fi sobin, pada pakaian, atau badanen atau badan. Watasihu salatu ma'ahuma, dan sahlah salat beserta keduanya sedikit darah dan nanah. Ini masuk pembahasan tentang najis yang dimaafkan, yaitu sedikit darah atau nanah yang terkena pada pakaian atau pada badan. Sah salat beserta masih ada sedikit darah atau sedikit nanah di pakaian atau di badan. Wa illa ma ai syai'un, dan kecuali barang-barang artinya sesuatu, la nafsa lahu sailatun, yang tidak ada darah baginya barang itu mewujud yang mengalir, kadhubabin, seperti lalat, wa namlin, dan semut. Idza waqa'a fil ina'i, apabila jatuh ianya barang di dalam bejana, di dalam wadah, wa matta fihi, dan mati ianya barang di dalamnya bejana, fa innahu, maka bahwasanya barang, la yunajjisuhu, itu tidak dinajis ianya barang akannya bejana. Ini atafma kepada yasiru, tidak dimaafkan daripada suatu daripada yang najis kecuali barang yang tidak ada darah yang mengalir pada barang tersebut, seperti contoh di sini lalat dan semut. Apabila jatuh lalat dan semut di dalam wadah yang berisi air, mati dia di dalam wadah tersebut, maka air tersebut tidak dinajiskan oleh barang la nafsalahu sailah. Tiba di nusakhi, dan sabit pada sebahagian nuskah, idza mata fil ina'i, apabila mati ianya barang di dalam bejana. Pada sebahagian nuskah yang lain, di kitab yang lain tertulis idza mata fil ina'i, sedangkan di sini wa mata fihi. Ini perbedaan ibadat aja. Wa afhama qauluhu waqa'a ay bi nafsihi, dan dipahami oleh katanya musannif, apa kata beliau, waqa'a ay bi nafsihi, jatuh ianya barang artinya dengan dirinya barang, annahu, akan bahwa sungguhnya pekerjaan, akan bahwa sungguhnya hal wasan, lau turiha ma la nafsa lahu sailatun, sekira dicampakkan akan barang-barang yang tiada darah baginya barang itu mewujud yang mengalir, fil ma'i, pada benda cair, darah, niscaya mudarat ianya campak. Bisa dipahami daripada kata musannif waqa'a bi nafsihi, jika dicampakkan dengan sengaja barang yang tidak ada darah yang mengalir ke dalam bejana, maka bejana tersebut jadi bernajis. Wa huwa ma jarama bihi Rafi'i fi syarhi saghir, dan bermula dianya pendapat itu barang yang telah menjazam dengannya pendapat oleh Imam Rafi'i di dalam syarah saghir. Imam Rafi'i menguatkan pendapat jika dicampakkan sengaja maka mudarat. Ini yang telah dibahas oleh Imam Rafi'i di dalam kitab beliau yang bernama Syarah Saghir. Walam yata'arrad li hadhil mas'alati fil kabiri, dan tidak membahas ianya Imam Rafi'i bagi ini masalah di dalam kitab kabir. Sedangkan di dalam kitab kabir, Imam Rafi'i tidak menjelaskan tentang masalah ini. Wa idza kasurat maitatu ma la nafsa lahu sailatun, dan apabila banyaklah bangkai barang yang tiada darah baginya barang itu mewujud yang mengalir, wa ghayyarat ma waqa'at fihi, dan berubah oleh barang yang jatuhnya barang di dalamnya bejana, najasathu, niscaya dinajisnya bangkai akannya bejana. Ini yang tadi dimaafkan jika
sedikit barang yang tidak darah yang jatuh di dalam bejana. Tapi jika banyak jatuh sampai banyak yang mati di dalam benda cair tersebut sehingga benda cair tersebut berubah, maka benda cair yang ada di dalam bejana tersebut juga dianggap bernajis. Wa idza nasya'at hadhil maitatu minal ma'i, dan apabila terjadilah ini bangkai daripada benda cair, kadu di khailin seperti ulat cuka, wa fakihatin dan buah-buahan, lam tunajjishu qat'an, niscaya tidak dinajisnya bangkai akannya benda cair hal keadaan pasti. Ini pengecualian jika berubah benda cair oleh barang la nafsa lahu sailah, barang tersebut tumbuh daripada benda cair tersebut, terjadi daripada benda cair tersebut, maka barang la nafsa lahu sailah yang ada di dalam benda cair tersebut banyak yang mati sehingga berubah benda cair tersebut, hukumnya tidak bernajis. Ini kata tidak ada perbedaan pendapat ulama. Contoh di sini, ulat cuka yang mati di dalam cuka sampai berubah cuka tersebut, maka cuka tersebut tidak bernajis. Wa yustasna ma dzukira huna, dan dikecualikan beserta barang disebutkan akannya barang di sini, masailu madzkuratun, akan beberapa masalah yang disebutkan fil mabsutati, di dalam kitab mabsutat, di dalam kitab yang panjang lebar penjelasannya. Sabaka ba'duha fi kitabit taharati, yang terdahululah sebahagiannya masalah di dalam kitab taharah. Tentang najis yang dimaafkan, itu ada beberapa lagi yang disebutkan di dalam kitab panjang lebar penjelasannya. Sebahagiannya sudah pernah dibahas di dalam kitab taharah. Bisa dirujuk ke sana. InsyaAllah kita padai sampai di sini dulu. InsyaAllah akan kita sambung pada sesi video berikutnya. Wallahu a'lam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.